Хъӕбулы дӕсӕй мӕ нӕнизӕй уӕнгрогӕй куы хъаза, уӕд ныййарӕгӕн уымӕй ӕхсызгондӕр ницы вӕййы. Ацы бынаты амондджын схонӕн ис, ӕдзухдӕр дзы хъуысы сывӕллоны хъӕлдзӕг худт. Программӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ нӕм ӕрбафтыдысты нудӕсӕм ӕнусы ист кадртӕ. Уыцы рӕстӕг Невскийы номхӕссӕг фӕзы уыд чысыл аргъуан, йӕ разы та сывӕллӕттӕн чысыл сквер, хуыдтой ма йӕ Жуковскийы парк дӕр. Ам хъӕлдзӕгӕй сӕ рӕстӕг ӕрвыстой, фӕзуатмӕ хӕстӕг цы фсӕдтӕ ӕрбынат кодтой, уыдоны хӕстонты хъӕбултӕ. Невскийы номыл конд аргъуан дӕр сӕхӕдӕг самадтой. 1155 азы Рухӕны мӕйы дыууын фӕндзӕм боны йыл кадджынӕй саргъуыдтой ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ хӕссы Александр Невскийы ном. Александр Невский Уӕрӕсейы кадджындӕр паддзӕхтӕй иу, ӕфсадфӕтӕг, ӕрхъуыдыджын хӕстон ӕмӕ разамонӕг, стӕй сыгъдӕг лӕджы кӕмӕн радтой, уыдонӕй иу, адӕмӕн уӕлдай уарзон у. Йӕ фӕрцы чырыстон дин апарахат цӕгатырдӕм дӕр, суанг ма монгойлӕгты агуырыфсӕдты дӕр скӕнын кодта сауджынтӕн бынат, ома епархи. Невскийы номыл конд аргъуан Дзӕуджыхъӕуы уыд йӕ номхӕссӕг фӕзуатыл. Самадтой йӕ ӕвдайӕстӕм Навагины номыл полчы хӕстонтӕ. Навагины номыл полк сфидар кодтой 1711 азы ӕртхъирӕны мӕйы дыууын дыккӕгӕм бон. Йе фсӕддонтӕ уыдысты, Турчы цы полктӕ хӕцыдысты, уыдоны ӕфсӕддонтӕ. Уыдон 1719 азы Кавказмӕ куы ссыдысты, уӕд Дзӕуджыхъӕуы ӕрбынат кодтой. Цалынмӕ горӕты уыдысты, уӕдмӕ йын бирӕ хорздзинӕдтӕ скодтой. Рагзаманты Уӕрӕсейы ӕфсӕдтӕм уыдис иу цымыдисаг ӕгъдау. Сабыр рӕстӕг-иу кӕм цардысты, уым ӕнӕмӕнг арӕзтой ног хӕдзӕрттӕ, цалцӕг кодтой фӕндӕгтӕ ӕмӕ кодтой цардыуаджы ӕндӕр пайда хъуыддӕгтӕ. Дзӕуджыхъӕуы дӕр бирӕ ис, сӕ къухы хъарм сын чи хъуыды кӕны, ахӕм бӕстыхӕйттӕ. Жуковскийы номыл парчы астӕу ма ныр дӕр фенӕн ис, аргъуанӕй цы дыууӕ агъуысты баззадис, уыдон. Здесь вот жили, вот это церковные здания были. Мӕнӕ ацы дыууӕ хӕдзары дӕр аргъуанмӕ хаудысты. Уыцы рӕстӕгӕй абоны онг ам лӕууынц. Аргъуан куы ныппырх кодтой, уӕд дзы адӕм ӕрцардысты, сӕ къамтӕ дӕр ма сын систой. Фӕлӕ бирӕ нӕ фӕцардысты, бирӕ рӕстӕг нӕ рацыд, афтӕ сӕ ӕндӕр ранмӕ арвыстой. Аргъуан йӕхӕдӕг уыд мӕнӕ ацы ран, ницы дзы аивта, цы фӕзуатыл лӕууыд, уый ныр афтид у. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ паддзахад хъуамӕ зӕрдыл дара ӕмӕ хъуыды кӕна адӕмы фӕндон. Адӕмы уырнӕнтӕм гӕсгӕ та ахӕм бынӕтты хӕдзӕрттӕ аразӕн нӕй. Рӕсӕгӕй сӕ сӕхӕдӕг дӕр стӕм хатт амадтой. Фылдӕр дзы кодтой дыргъдӕттӕ, парктӕ, сквертӕ, кӕнӕ та мӕнӕ ахӕм фӕзуӕттӕ. Адӕмӕй дӕр бирӕ кӕнгӕ куыд нӕ уыд. Зӕгъӕм, Ӕрыдоны иу аргъуанмӕ агайын нӕ бауагътой, иннӕ та ныппырх кодтой. Аргъуан тынг стыр нӕ уыд, къултӕ дурӕй, мидӕгӕй та ӕгасӕй дӕр хъӕдырмӕгӕй конд. Уыд дзы дзӕнгӕрӕгдон, хицӕн цыппаруатон агъуыстытӕ куыста скъола. 1760 азы аргъуан радтой Хӕххон Кавказаг ӕстӕм батальонӕн ӕмӕ йӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ райдыдтой Хӕххон аргъуан хонын. В середине 50-х годов, когда Владикавказская крепость 1705 азты Дзӕуджыхъӕуы рӕзын куы райдыдта, уӕд ардӕм рарвыстой Навагины номхӕссӕг полчытӕ. 1755 азы сыгъдӕггонд ӕрцыд, цы аргъуан сарӕзтой, уый дӕр. Цалынмӕ ам уыдысты, уӕдмӕ сӕ ном хаста, фӕлӕ куы ацыдысты, уӕд ӕй хӕххон кавказаг ӕстӕм батальонӕн радтой. Уӕдӕй абоны онг хӕххон аргъуанӕй баззад. Фӕстӕдӕр уыд Драгунский кӕй хуыдтой, уыцы полчы къухы дӕр, фӕлӕ йӕ ном нӕ аивта. Аргъуаны бирӕ историкон хӕзнатӕ уыд. Хъыгагӕн, иууылдӕр сӕфтысты, ницыуал дзы ис ссарӕн. Фӕткмӕ гӕсгӕ аргъуаны раз уыд уӕлмӕрд дӕр. Уым ын устӕм сӕ бынат ссардтой йӕ рӕстӕджы зындгонд адӕм, се хсӕн Варвара Шредерс дӕр. Григорий Шредерсы чызг Варвара Дзӕуджыхъӕуы зонадон библиотекӕйы бындурӕвӕрӕг Къостайы хуыздӕр ӕмбӕлттӕй иу. Йӕ фӕрцы нӕ горӕты байгом ис фыццаг ӕхсӕнадон чиныгдон. Единственное, что это вот метрические Ницыуал дзы баззад, ӕрмӕст ма сывӕллӕтты райгуырды тыххӕй цы чингуыты фыстой, уыдон архивмӕ ахастой. Советон Цӕдис аргъуаны кусджыты къухтӕй стыдта къайтӕ регистраци кӕныны, чи амард, уыцы адӕмы ныгӕныны ӕмӕ сӕ райгуырды хабӕрттӕ кӕм бӕрӕггонд цыдысты, уыцы фӕтк ӕмӕ системӕ. Советон паддзахад куыд фидар кодта, йӕ тыхы куыд цыд, афтӕ фылдӕр тох кодта дины ныхмӕ. 1930 азмӕ Уӕрӕсейы уыд 1035 моладзандонӕй ӕмӕ 54 аргъуанӕй фылдӕр. 1987 азмӕ ма дзы баззад 6000 бӕрц аргъуантӕ, моладзандонтӕ та 15. 1934 азы ныппырх кодтой Александр Невскийы номыл аргъуан дӕр. Фӕндзайӕм азты та фехӕлдтой, йӕ цуры цы уӕлмӕрд уыд, уый. Религия в обществе играла очень большую роль. Паддзахы рӕстӕджы дины кусджытӕ тынг ахадыдтой ӕхсӕнады сӕйрагдӕр хъуыддӕгтыл, бар дардтой бирӕ фарстатӕм. Советон паддзахад уый хорз ӕмбӕрста ӕмӕ йӕ ахӕм сыхаг ницӕмӕн хъуыд. Равзӕрста тохы фӕндаг ӕмӕ пырх кодта, дины тӕфаг цӕмӕ хӕццӕ кодта, уыдон иууылдӕр. Уый бӕсты адӕмӕн бацӕттӕ кодта йӕхи дин. Ома, фӕзындысты ног кувӕндӕттӕ, фӕлӕ ӕндӕрхуызон. Цӕуыл худтысты ӕмӕ цӕимӕ тох кодтой, уыдон ног хуызы сӕхӕдӕг скодтой. Зӕгъӕм, цы Ленины мавзолей, цы Сталины къамтӕ ӕмӕ бюсттӕ алы хӕдзары дӕр. Цы уӕлдай ма дзы уыд, бӕрӕг нӕу, сӕ сӕйрагдӕр куыст та уыд чырыстон дин фесафын. Уыцы хъуыддаджы сын бирӕ бантыст. Хъыгагӕн, канд дин нӕ сӕфтис, фӕлӕ адӕммӕ цы уырнындзинад уыд, уый. Фӕлӕ иууылдӕр ууыл хӕст нӕ уыдысты. Нӕ къухы бафтыдысты 1930 азты гӕххӕттытӕ. Адӕм дзы курынц сӕ уарзон аргъуан сын ныууадзын. Уый фӕрцы ма йӕ фехалын чысыл рӕстӕг аиргъӕвтой, фӕлӕ уӕддӕр пырх баййӕфта. Уый фӕстӕ ма сывӕллӕттӕ бирӕ рӕстӕг фӕзылдысты ингӕнтыл. Чи сӕ майдантӕ ӕмӕ ӕндӕр хӕзнатӕ агуырдта, чи та дзуӕртты нывтӕ. Уыд афтӕ, ӕмӕ-иу дзы чидӕртӕ сӕртысджытӕй дӕр хъазыдысты. Ныры рӕстӕг ӕппӕт цаутыл куы ахъуыды кӕнай, уӕд цард дисы фтауы. Ныры дуджы аргъуан кӕм уыд, уыцы бынат баиу кодтой Жуковскийы номыл сывӕллӕтты паркимӕ. Территория была церковная здесь, здесь находилась. Аргъуаны раз уыд фӕзуат. Фӕстӕдӕр ацы фӕзуат сывӕллӕтты паркимӕ баиу кодтой ӕмӕ йын радтой Жуковскийы ном. Иннӕрдыгӕй та уыд паддзах Алыксандры номхӕссӕг проспект. 1930 азты аргъуан куы ныппырх кодтой, уӕд ӕй Жуковскийы паркимӕ баиу кодтой ӕмӕ дзы рауад мӕнӕ ахӕм бынат. Уӕлмӕрд слӕгъз кодтой, ингӕнтӕ дзы нал уыд. Чи дзы ныгӕд уыд, уый ныр нал базондзыстӕм. Хъуыстгонд хӕстон лӕг, Дзӕуджыхъӕуы интеллигенцийы минӕвар, адӕмӕн ӕххуысгӕнӕг, иууылдӕр рохуаты баззадысты. Цы сӕ фӕкодтой, мӕнӕ нӕ къӕхты бын сты. Къӕхты бын сты. Ацы ныхӕстӕй зӕрдӕйы цыма цыдӕр рыст бацыд. Абон ӕй ӕмбарӕм, уый хъӕддаг митӕ уыдысты. Адӕм рӕстмӕ нӕ кӕсын, нӕ фыссын нӕ зыдтой, ӕмӕ сӕм культурӕ кӕцӕй уыд. Ӕндӕр культурӕ кӕй дадзинты ӕнхъӕвзы, уый аргъуанмӕ куыд цыртдзӕвӕнмӕ йӕ къух нӕ систаид. Ӕндӕр сагъӕссаг хъуыддаг та уый у, ӕмӕ ацы бынаты иу ран дӕр, иу фыст дӕр ничи ссардзӕн, цавӕр историон бынат у, уый тыххӕй. Цы диссаджы ивгъуыд рӕстӕг ын ис ӕмӕ дзы цы аргъуан лӕууыд, уый тыххӕй. Фӕлӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм хуыздӕрмӕ ивддзинӕдтӕм.